Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn bandum? Peue haba, sehat geubri lé Allah? Nyoe meucuhu that peukara watée tadeungoe informasi maupun bak media sosial jai that ka peukara poligami. Hah? Peukara poligami. Jadi, poligami nyan peue bahasa? Geutanyoe ureuëng Islam nyang tateupeue sunnah Nabi. Jadi, oke, oke, hana peue-peue cit keu peukara bahasa nyan, keu peukara poligami nyan hana peue-peue cit, karena bahasa daerah mungkin. Hah? Ataupun bahasa tradisi burung tujoh beurhala tahun. Nah, nyang tateupeue geutanyoe meunyoe ureuëng Islam peukara sunnah Nabi. Jika geutanyoe ka mampu untuk tameunikahi inong laén, nyan saban cit lagée ibadah. Jadi, geutanyoe saban taikot lagée ibadah Nabi. Ya, sunnah Nabi, ibadah cit nyan geutanyoe. Jadi, pakon ka geuduek keusepakatan para ulama untuk ka geulegalkan keu peukara sunnah Nabi? Emang jih peue sunnah Nabi nyan peue ilegal? Peue sunnah Nabi nyan ilegal sehingga para ulama ka geuduek keusepakatan untuk melegalkan sunnah Nabi? Hah? Sunnah Nabi nyan, hai syedara lôn, hai teungku, hai ustaz, hai kiai, hai ulama, Sunnah nyan di geutanyoe meunyoe ka mampu, ha, untuk tameunikahi inong laén, geutanyoe ibadah. Sunnah nyan. Jadi, bék tajak peusabang keu peukara sunnah Nabi masa awai ngon peukara poligami dalam bidang huköm demokrasi. Jadi, peue pasai ka teuma ulama ka melegalkan sunnah Nabi? Pakon cit ata nyang ka sunnah ka geuduek keusepakatan, pakon nyang hareuem han geujeuet duek keusepakatan untuk mengharamkan? Ha? Lagée contoh musik, konser segala macam. Ha? Pakon han geujeuet geuduek keusepakatan untuk geupeuhareuem? Pakon keu peukara nyan, keu peukara sunnah Nabi, ha, ka geuduek keusepakatan melegalkan. Emang jih sunnah nyan, hai teungku-teungku malem bak lapék kitab, hai para ulama-ulama su, Sunnah nyan meunyoe geutanyoe ka mampu, ka diwoe keu ibadah. Ha? Diwoe keu ibadah di geutanyoe meunyoe ka mampu untuk membimbing rumoh tangga barô, inong laén. Ha? Nyan ibadah. Jadi hana suah. Hana suah melegalkan, karena buet sunnah nyan nakeuh cit ka sunnah. Cit ka sunnah. Ha? Jadi keupeue para ulama jinoe ka geujak melegalkan? Peue salah jieb ubat ulama? Ha? Peue teungku-teungku utak-utak proposal dum salah jieb ubat? Aci peuhareuem siat nyang buet keumungkaran di bumoe Aceh. Aci duek keusepakatan para ulama ban bandum peuhareuem musik di Aceh, peuhareuem konser di Aceh. Ha? Peuhareuem riba di Aceh, peuhareuem kredit di Aceh. Nah, neukeujeuet. Bék buet-buet sunnah ka neujak duek keusepakatan nyan meunyoe bansa Aceh ban bandum jiteupeue keu peukara sunnah Nabi, jika geutanyoe ka mampu untuk tabimbing rumoh tangga, nah, nyan ibadah hai geutanyoe. Ha? Jadi pakon ka geuduek ulama? Peue salah jieb ubat ulama peue? Peue salah jieb ubat? Watée Abu Syik kritik ka neupeugah Abu Syik mungken sesat. Nyang seubeutôi jih ureuëng droeneuh hai para teungku-teungku malem bak lapék kitab dum dan ulama-ulama su nyang membingungkan umat, ha? Bék salah neujieb ubat watée neupeugah haba. Watée neupeugah haba, bék salah jieb ubat. Ha? Sunnah nyan, ha? Meunyoe geutanyoe ka mampu ibadah. Jadi hana suah peugöt legalkan. Ata sunnah nyan memang hana ilegal. Hana ilegal nyan. Jadi peue pasai ka teuma ulama ka geuduek keusepakatan. Musik aci cegah lé siat. Musik, buet-buet musik, buet-buet konser segala macam, aci tulông cegah siat para ulama. Ci duek siat keusepakatan ureuëng droeneuh ban bandum di bumoe Aceh. Nyang mengaku droeneuh ulama, nyang mengaku droe ustaz, aci duek siat keusepakatan peuhareuem musik, peuhareuem konser, peuhareuem kredit, dan peuhareuem pilpres maupun pilkada segala macam nyang na mensyirikkan umat Islam di bumoe Aceh. Nyan aci tulông peuhareuem siat. Jadi bék sembarangan untuk neujak duek keusepakatan melegalkan sunnah Nabi. Bék salah-salah jieb ubat dan bék salah-salah peugah haba watée Abu Syik kritik, ka neupeugah Abu Syik beugana beugini, beugana beugini. Neupeugah Abu Syik ka sesat. Hah? Meumacam na. Hah? Nyang sunnah Nabi nyan hana payah, hana payah jak duek rapat meulegalkan, dan bahkan jinoe na cit teungku-teungku FPI nyang teungku-teungku proposal, ha, nyang peugah nyan seunan lagée Teungku Al-Tahiri nyan, ha, geupeuteubiet bak media, ha, jadi keupada bupati-bupati jinoe ka jimeukawen dua lhée boh. Peue han meukawen dua lapan boh teuma? Ha, meupéng korupsi, watée ka bimbing inong péng riba keuh dum, meunan cit adak teungku-teungku proposal. Ha, peue péng haleue, peue péng hareukat. Nyoe lagée-lagée teungku proposal. Cit cukôp seunang bagian-bagian nyan. Kana ramé aneuk murit, aneuk murit ka geupeugöt lagée customer. Ha, ramé aneuk murit le péng. Ha, le péng. Kana proposal. Meusti jih han sép péng bak aneuk murit peugöt proposal, kirém deh u pusat. Ka troh proposal, proposal, ka jeuet tameunikah lom. Nyan hana suah peugah, peukara sunnah Nabi nyan hana suah peugah dan hana suah. Ha, hana suah meulegalkan. Ha, hana suah, nyan cit ka sunat. Sunnah nyan. Soe nyang tem peubuet lagée nyan ka mampu, ha, silahkan, hana peue-peue. Jadi, pakon peukara nyan teuma? Nyan kon peukara bacut watée gob kritik enteuk ka neupeugah gob seusat, ka ini, ka itu, padahai peureuté teungku-teungku malém bak lapék kitab jinoe ka bangai dum. Ka abéh bangai. Ka abéh bangai dum. Péng mudah tamong. Peureuté koruptor-koruptor that galak meunyoe ka geulegalkan, ka meulegalkan poligami. Ha, cukôp galak peureuté-peureuté nyang raya-raya pruet, nyang raya-raya koruptor, ha, nyang raya-raya pruet, ha, peureuté awak PNS, ha. Ha, cukôp galak awaknyan, karena dibimbing ureueng inong di kon ngon péng haleue, péng riba. Ya, maka galak. Jadi, geutanyoe syedara lôn, geutanyoe meunyoe geutanyoe seulaku masyarakat biasa, meunyoe gohlom mampu, bék ikut-ikutan. Bék ikut-ikutan, bah diikot peureuté raja-raja bid'ah mantong di bumoe Aceh nyan. Dan teungku-teungku malém bak lapék kitab beserta ulama-ulama su, silahkan. Hana peue jeuet poligami, karena ureueng nyan peureulée untuk memuaskan nafsu. Nah, untuk memuaskan nafsu nyan sagai tujuan, hana tujuan laén. Meunyoe geutanyoe ingin tabimbing rumoh tangga, laén meunyoe ka mampu dipersilahkan. Jadi hana tuah, hana suah para ulama duek keusepakatan untuk meulegalkan poligami, nyan hana suah. Cit ka nyan ka sunnah Nabi nyan, meunyoe geutanyoe ka mampu ibadah cit. Salah jieb ubat sabe para teungku-teungku malém bak lapék kitab. Alah, watée dikritik lé Abu Syik ka peugah keu Abu Syik beukena beugini. Hah? Singoh-ngoh bék salah jieb ubat, nyang buet hareuem, buet keusyirikan, tulông, tulông peuhareuem siat. Hah? Musik-musik nyan tulông peuhareuem siat, ci duek keusepakatan. Bék jak peugöt keusepakatan meulegalkan sunnah Nabi. Nyan cit ata ka sunnah nyan, ibadah nyan, meunyoe geutanyoe ka mampu, jadi hana suah peugöt legal nyoe legal jih. Cit buet kon ilegal nyan. Cit buet sunnah Nabi nyan. Jika geutanyoe ka mampu taikot, silahkan. Bék jak peugöt fatwa-fatwa burông tujoh dum hana meuoh ban, pih watée di gob kritik peugah gob salah. Boh ka jeuet meunan meunyoe syedara meutuwah. Teurimong gaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.